bata mulai pariminggotta tapal marohatta matuhoti parimingguanon dimulu mahita martangiang di bagasa rohat tadi amin tapuji matuhatta marhite beta hite goar ni de bata ama dohot goarnya anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar litur di purbadia natu mupalangit dohot tanahon amin de bata roh hapurusatta dohot haguguotta pamuru bistutu di hagugutan akan mangunai itu hita di baheni dan mabiar hita nak bebalik tanahon jalan lalu akka dulu lahu marong-rong kutunga-tunga di laut. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargugu na suatu dosan amanami dari benua gicang. Tiba botol hodo tu akka parroha na siap purbai marhite-hite bitang. Nak tubu anakmu na sasadai. Sodange maruhanami asah terdahami hapur siaw na sitongi marhite-hite ibana. Asa terbaik do hami mamering hamuliaun sukut. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita tersurat sia 2 Korin itu 10 ayat 10 sada pujahama kita. Ope ale akadongan
Sailas marohamuna, sayulo mahamu patuguon jala apoan. Sadama pikiran muna, radoti hamu madamei, asa diodingi di bata, parholong roha jala pardamei hamu. Ido sahatna, atong rak mangidugugo mahita tua dopan di bata, lahu mangulahok patik nai. Ale tua di bata, say parhugoi mahami, mangulahok patik nai. Amin. Maren dehita. Ale Tuhan debata amanami nari banua gijang. Horo na patupahon hasisaan di dosa dihami halak na nangulon. Marhite-hite anak kahulongan di roham. Saya si maroham dihami. Akka na mangarsakut dosa nami. Saya sahabi matubagasar rohan nami hasisaan di dosa nami. Lehom matuhami tudim na badiyay. Asa unang ganggu rohan nami diasi ni roham. Alay, asa hot roha nami marhapor seang, laho manggotapun nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasata mi diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Los tabigima bagabagan ke bata, taringot Tuhan sesaan ni dosatta. Sonod dohatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan sorat hupasonang pehamu. Gotamu maaugak kutuhamu, guruhon hamu masyanang. Aina labbuk doau jalan serip marroha, asa dapotan hasodangat tudimuna. Ay labbuk doaugak ku jalan yang dodohot na hupaporsaptun. Asa ngapun mari debata nari kijang. Amin. Mari kita. Mararat mababing kami, o
Injil di Minggutta Sedarion imana tersurat di sada Korin di 12 mamuka maisian ayat sada saat rudi ayat 10 sada tajahama pasikatori ragam ni silehon ni tordi dohot pamakkena alai di pangidoro hakku ali akadongan naing matorang boto emuna taringot tuaka partur dio ibaheni hupa botohom matuhamu tak tarpayan halak nama katai marhite-hite tot dini debata mamurai Yesus jala hola marhite-hite tot di permodia do targuar Yesus Tuhan ragam do ulau di huria alai sada do Tuhan alai laho manupak do di basa-basaho jala di pataridaho tot di itu ganu tuna asing useha porseau di bagasat tot di nasasadai tuna asing huaso pamalukpo di bagasat tot di nasasadai alai saluhut nai di patu-patot di nasasadai ay asing-asing bedu di sagiho ni tuganuk guru lomo ni rohana ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalan naupiopsa amin mari kita rap mahita madok au korsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosa natu mapalangi kotan au korsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana ni tubuh si Maria naga begabia satur di korbadia andorak suabuhan ido tuhatta natu mau ngabirni ipanghumun ni seratus nama terpajar di mana di kau penasila na tua turun di tanah namulak mengurut di hari patuluan nama naik ke surga pelahut itu siang di bata Jehovah amanai perguguna suatu dosa ni isi bayi mana pamulak surga ke tanah mengumi halak nama mengurut temat au korsea itu di korbadia
jala adok sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akka nabadia lot ya sesaan di dosa lot ya taina matlo mulak mangulusut daging halak ng mate lot ya hangguan rasul-rasul. Amin. Salam marita manginang. Tabigima titing namasa do nanang pamasauta di huriata di bagasan minggon. Ima minggu tanggal 10 Januari 2022. Na perjulu goar minggu sadarion ima minggu paduahon dung Epipanias. Doho topik minggu debata para siroha nama notong. Napaduahon protokol kesehatan. Diminta kepada seluruh jemaat yang beribadah di gereja agar mematuhi protokol kesehatan seperti memakai masker, mencuci tangan dengan sabun, mengukur suhu tubuh, duduk di bangku dengan menjaga jarak dan tidak berkerumun. Napatuluhon parmingguon keluarga di Jabu via video streaming YouTube. Di Pangido Tuganuk Ruas ni Huriata na soboi marminggu di gereja alani sahit manang lansia. Asa marminggu ma di Jabu madohoti parmingguan melalui video streaming na nisiarhon HKBP Raja Wali secara live mananga langsung di parmingguan pagi 2 dohot arian. Di Papungu ma pelian jala di pasahat ma tuhuria marhite situawek manang ditransfer tu rekening HKBP Raja Wali di Bank Riau nomor rekening 134 200 1314 jala boido secara virtual akun HKBP Raja Wali. Napaupaton sermon parhalado mulai hari Jumat tanggal 21 Januari 2022 udutat tamamuse sermon parhalado dung masohot alani pelaksanaan Natal dohot tahun baru alani pinangido ma sude parhalado madohoti persermonani masuk pukul 10 sia 30 wib. Napalimahon rapat seksi-seksi di Pangido Tuganup seksi-seksi asa di Patupa rapat seksi di Bagasan Minggon jala di Pasahat Matuhuria program kerja dot anggaran tahun 2022. Napaunapon orientasi tahun kesehatan HKBP di hari Minggu sadarion di Patupado parjupangan nahobar tu orientasi tahun kesehatan HKBP na niuluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar maringanan di Hotel Arya Duta Pekanbaru masuk pukul 10 pitu wib parsidohot do huriata madohoti ulauni marhite aka full timer dohot udangan. Napapituhon bona tahun HKBP Distrik 22 Riau hari Senin tanggal 10 Januari 2022 di Patupado bona tahun HKBP Distrik 22 Riau masuk pukul 10 wib maringanan di HKBP Agape Pangkalan Kerinci borhat do full timer dohot parhalado resort madohoti ulauni. Napawaluhon dadana nasorang na di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 di basa-basa tuata dosada danak bawa di keluarga Niamang Asima Juntak Inang Borsinaga alamat Perum Widya Grahasada Blok R masuk Wektolu hipas do danaki suak songoni natorasna. Napasiahon titing marbagas titing parjolo neng majalo pasu-pasu parbagaso ma anak dohot boru ni huriata ima torang simajutak anak nyamata almarhum mian simajutak nahinan tubuni inata Rosyani boru pardede ruas ni huria HKBP Raja Wali resort Raja Wali dohot orwana Nur Cahaya boru gultom boru nyamata situa sape gultom
tubuh ninata melati boru nainggolan, ruas ni HKBP X Saudi, Resort Sukajadi, Pekanbaru. Nasida naing majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu, tanggal 20 Januari 2022 di HKBP Rajawali, Resort Rajawali. Napasapuluhon, selamat ulang tahun. HKBP Rajawali, pasahaton selamat ulang tahun ma, tuhamu ruas ni huriata, nang naso ruas dope, nama ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan di mingguan, mamuka siat tanggal 10 Januari, saat rodi tanggal 22 Januari 2022. Hatan di debata tu nama ulang tahun di mingguan, sai perrohai ma kami mamilangi ari-ari nami, asa dapotan rohana bisuk kami, tersurat di Pesalmen 10 ayat 12. Napa 10 sadahun, hata mauliate, pasahaton ni huriat tado mauliate, tusude ruas ni huria, nang naso ruas dope, naung pasahaton pilihan si ganuk minggu, pilihan pertangyangan keluarga, perpuluhan dohot hamoliateon, songoni nang pilihan tahun, molo adong kekeliruan, manang nahurang jelas di titingon, boy malangsung dihubungi si tuawek di konsistori. Songoni ma titing na masa dihitai nang amanginang di bagasan minggon, tuhat tama nama masu-masu. Mari dia maita. Damai ni debata na sumurong sa saluhut na roha, imana mangaramoti, hati-hati do pikiran mo na be, di bagasa Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hatan itu hatta di parmingguata di Tikyon, tersurat di Pesalmen 36, mamukasyan aya onom, saha tu ayat 10 sada. Pesalmen 36 ayat onom saha tu ayat 10 sada. Songonom ma hatan itu hatta. Puji-pujian merningot denggabasa ni debata. Tolhas ro di langit do aka asini roham ale Jehovah. Tolhas rodi aka obun do hasit tongammu. Sobokon akka dolok ni debatado hati gorammu. Doson ay nasumardo akka panguhummu. Di parmuduhodo jolma dohot pinahan ale Jehovah. Tung na arga situtudo asinirham ale debata. Jadi marhapurusan di perlinggoman ni habong mudo akka anak ni jolma. Di hamahapon nasida do tabo-tabo di bagasmu. Jala di penupukodo tu nasida siap batangai ni akka hahisaun mi eden mi. Ay di labung mi do mual hanguluan. Di bagasan hati uron mi kuidahami hati uron.
Sai panene ma siniroham tuakka na tumandaho jala hati gorammu tuakka na ujur marroha rak majama hita 10 sada. Sai panene ma asiniroham tuakka na tumandaho jala hati gorammu tuakka na ujur marroha. Masaha. Horas madihita akamanginang. Selamat tahun baru madihita. Boleh pete, berselamat tahun baru. Ay natabarui tanggal sada gudang dohita na sopa Jepang. Jala kami pedong saya tabarui termula musik. Oda pe pa Jepang. Jadi lasroha pa Jepang akamang di tabaron. Ang dope tahe ko bang layang jauh. Unang pa bisa mo 1 bulan onom. Rope kami nang anon. Ate. Apala korak-korak nai. Ijauh ang do ko bang layang. Dope. Bodo pero kamu ate. Amanginang mangal langi. Asa marlas ni roha hita. Mataringok tutab baron. Jadi malam makatay taringok tutab baru. Nana masam-masam do akatanggapan di jolma. Jala dong do bangsong setiap tahun adong buat di tahun ini di nasida. Kan? Manang na tahunon. Misalnya mau lo di halak Cina, di dok tahunon sonari tahun 2022 di dok nasidon tahun macam. Macan air lebih tepat nanda mulai jahamu informasi jala godang doaka gobara taringok tuson ya mungkin orang-orang yang memiliki sio macani khobar tu haporson nasida madapok rezeki matong madapok akalas ni rohama ditikyon jala akan asoi siona badihuti mangoluna khobar tu namasa atarima tong nuaingkan. Jadi akka peramal-peramal pe amanginang gudang dumang benak kana binotona. Molo ngasongonon deti tahun. Jadi itu tahun 2020 don arong dumabbar ramalanna akan banyak kesulitan enna. Jala pola dosa songonna terborak rohani natai madok borak dunya dohonokon enna kan. Allah adong sia yang sangat mengerikan di tahunan yang akan terjadi menurut penerawangan saya nawon use dina DBP bilang dok kasongone tahun 2022 songonom makana masa selalu orang mencoba menggambarkan dan menerawang memereng ahado namasa ahado napas guar di tahun 2022 alai ngotamu ma akamanginang molo di bibeltei hola sada do guar di tahun molo margati pe tahun masuk tu tahun baru olah sara do kuarti tahun di debata di bibiltei 5 tahun ahar teh tahu para sini rohaun. Jadi setiap tahun atau sering disebut dengan tahun rahmat Tuhan asal gati 5 tahun rone baru yang kotamu ma tahu para sini rohaun di halak Kristen. Molo talewati tahun ini, talewati hari-hari, berarti rahmat Tuhan akan turut menyertai kita. Terlepas amanginang senaka kegagalan tadi tahun nasalku. Terlepas senaka kesulitan, terlepas dari kekurangan kita di tahun-tahun sebelumnya, ingat tamuma, tahun rahmat Tuhan itu selalu menyertai orang-orang percaya, orang-orang beriman. Idua sadidok dia 10 sadai panene ma asini roham tuakkan atumadaho. Lanjutkanlah kasihmu kepada orang-orang yang mengenalmu. Sai panene lanjut tomma. Isi 2 tahun para sini rohaune. Jamalo tajaha jesaya wala puluhan pusada tentang tahun rahmat Tuhan ini jelas di Lukas 4 jelas itu dikatakan bahwa tahun rahmat Tuhan itu menyentuh orang-orang yang terendah sekalipun.
paluahon akka nama pitung, paluahon akka na tarhurung, paluahon akka na tertindas, mengangkat kembali harkat, mengangkat kembali martabat orang-orang yang telah lemah, yang telah hancur, yang mengalami kegagalan, kesulitan, dibaharui lagi, diangkat sudah gabe baru, 5 tahun rahmat Tuhan, ido asa selas roha, mau margati tahun ini, masuk kita tu tahun baru, jala tahap persyama, ibaru muse pasu-pasu ni dewata, lemar gogo mahita, jala marlas ni roha, mengadup yakkai. Nakikudok, gurang kagambaran di jolma kan? Gurang kagambaran-gambaran, prediksi-prediksi nama tahun soal tahun-tahun yang baru ini, tahun 2020. Alai, mau lo berdasarkan tahun rahmat Tuhan naurokoni, berdasarkan debata, omma gambaran nih tahun 2022 sebetulnya. Tahun 2022, omma nani dokna di minggu epipanes di hapapatar debata, di patu di mana memerhiti terpukon, asini rohani Jehovah na semasohoti. Dido ibana madisia kamanginang masih ingotota, dido diayak sadai diayak onomi, tol hasro di langit doa ka asini roham, ale Jehovah, tol hasro dia kabun hasit tongammu. Lapatan namanginang, sah tu langit, danga dong batasan holong ni rohani debatay. Aku dok nakit terlepas ya kegagalanmu, terlepas ya hadosamu, terlepas ya kapersahitanmu ditikin asal pui. Alain waing dipengok debata, danga dong batasanna. Tutong do holong ni rohani patujolo onna, mamereng akahita natinopon. Sah tu langit rodi obun. Danga dong batasanna. Akamanginang, isomma dipengot kita, asal berdiri kita di bumi ini, malojong-jok kita di tanah on, digijang langit, digijang obun, jalata bereng dope, igok ma disima sini rohani debata, menguduti ngoluta. Amang susah doa naing. Amang marsahit doa naing. Amang mal do ngolukku naing. Tung sawoto dati naboy mardala nau di tahun 2020 don, ala nya kaparsoryokku, ala ni dok ni namasa, ala ni dok di setonokku. Amang nangengok ma, asal diberi kode pe obud digijang, asal digijang digijang mulai pe langit do ta, mardala do asini rohani debata. Dihita salutna. Bangkit terus, berjuang terus, maju terus. Allah Tuhan selalu bekerja melalui segala yang diciptakan. Makanya dikatakan esok mentari akan bersinar lagi. Emang. Esok mentari akan bersinar lagi. Olah Roma tanyari itu kehidupan dari baru di pos marohamu. Sipata perlu jauh kita memikirin ulukan kamangenang. Asik kita di kekhawatiran-kekhawatiran. Asik kita di akan tahabiari. Susah ngolut teruk lanakan asing nai. HP ngotamu kalau besar mata niari muse itu di situ di Batam mengalih baruan. Kalau tabereng muse obu merdalan di situ kasih Tuhan dan itu yang diingatkan saat ini. Malah di obun, malah tabuka sian bahasa selina sebetulnya parpesal menon dakolam makatai soal obun. Tol hasah rodio obun molena seperti abu pe. Songon abu, bayakon songon abu sahat tu dia pe mana sudah diuruti kolong di rohani debate. Danga dong na dilangkahi, danga dong na terpisah, danga dong na buni. Amangin ngot tamu ma, danga dong na holip di hadapan di debata, ikut dipilih holong ni rohani itu au, tuhamu tu akan asing daw. Tapi Tuhan itu selalu memberikan kasihnya yang luar biasa, tanpa batas apapun. Idu diuduti muse, dia pitui, sobok konak kadolok ni debata do hati gorammu. Seperti gunung-gunung Tuhan, menjulang ke atas. Hati gorammu, keadilanmu. Malu dihita ka sejok-jok do tabege istilah, ay hukum taon, baru teh, tajom tutoru, tumpul tugijang. Saya do kata bege, ulang-ulang di huriye pe, jok-jok do itabege. Anggoto akan susah, anggoto akan ditoru do, tajopian. Alai malu tu akka dah hebati, tu akka digijangi, tumpul lo songoni. Sahira di sude, di parsahu tau peranga songoni tongate, akka wanginan. Di parmarga perawalo do songoni. Unang-unang keluarga penga songoni.
Anggoto anak musyak kangani natajom-tajom ako. Alang anggoto anak musyak puda ni lah suarong doin na misalnya kan. Kira semua nama noy. Tapi amang inang hari ini kita diingatkan hukum Tuhan itu menjulang ke atas. Ibu tuh hamudo na disi. Tigor doy mana terus. Bahkan keberpihakan dia adalah kepada orang-orang yang lemah. Keberpihakan Allah kepada orang-orang yang tertindas. Keberpihakan Allah kepada orang-orang yang susah. Bahkan di mana sahat tu gijang pe di patuduhan di mana do keadilan neh. Ido dan selalu berlaku songon natadokoni bahwa pola tutoru do tajam dao. Justru Tuhan itu melihat akan mana dari mana inna. Orang-orang yang tulus melakukan firman-Nya saya di parahodo. Jadi songono mangena. Molo tungadong akan hurang. Molo tungadong akan amaol. Misalnya diperlakukan jalma tuho. HP Peter sitong dohonyan. Benar doh kita. Ada orang yang melakukan tidak baik kepada kita walaupun kita benar. HP itu merlebih-lebih kita menguhumi. Itu merlebih-lebih kita menyerangi. Allah udah berbalik debata. Gabe tu mana berpihak. Gabe kita ditinggalkan. Mau seperti itu. Itu yang disebut dengan hukum Deuteronomi itu. Jadi malah tu ngadompek karena sepatu kunang itu berlebihan. Jangan terlalu berlebihan. Itu sedokon uhumma tu napatuk. Tu na sesuai. Jadi unang palobihu. Nah, seperti itu. Itu sedokon keadilan Tuhan itu selalu menjulang tinggi. Saya dibelai mana? Maka di dalam persoalan-persoalan kita juga, di dalam pergumulan-pergumulan kita juga, coba amanginang diteliti, apakah Tuhan bersama dengan kita? Benarkah Tuhan di pihak kita? Itu tong. Tohodo, alam merasa benar, ekanolo do songoni, terlalu kita percaya diri, terlalu kita yakin, sorong na salah hubain. Sorong na hurak hubain. Ay mana do songonon-songonon. Tapi secara tidak sadar, kita sudah melebihi Tuhan, menyerang dan menghukum, alam merasa benar. Nah, di situ yang diingatkan kepada kita saat ini, bau nangatong palubihu. Makanya bisa ditanya dulu dalam diri kita, apakah Tuhan bersama dengan kita? Molidok Jehovah do marporang humokopo asal mahohopoin na alai maingok majo. Apakah Tuhan bersama dengan kita? Apakah Tuhan berdiri bersama kita? Sotung do daong alani hurang ni panadaatta. Alani hurang ni pengenalatta. Tapi hari ini kita diingatkan hukummu mendulang ke atas. Hati goramih songodolo kina. Artinya dangadong mengebati, dangadong membatasi, dak songon hukum di negaron, dak songon hukum di jalmon, dak songon holong di rohatai yang manginang. Alai manotong dari mana secara adil dan setia selalu menunjukkan kebenarannya, menunjukkan keadilannya. Ima pas ni rohata. Medalane tahun 2022. Wah, harta bapak sudah rohamuna. Manang nasotakas do suara kon. Hanga songon na nang tukki hamu sudah hubereng. Tahu ngate alani hana dede. Alani sitawono dede. Lalu di ruti mamuse akamanginang disi di ayat 36 di jamitaton di dok songonon. Tung na arga situ tudo asini rohama le debata. Jadi marhaporusan di perlinggoman ni habong mudo akka anak ni jalma. Marhaporusan di linggoman ni habong mudo akka anak ni jalma. Artinya orang-orang hanya hidup nyaman, tenang, berlindung di bawah sayap Tuhan. Suatu dilulihamu perlindungan na asing. Suatu dilulihamu kekuatan-kekuatan na asing. Suatu dilulihamu hagogoan na asing. Kalau kita menginang membangun relasi dengan baik, membangun teman dengan baik dengan gamai, alai ngotamu na menjamin kehidupanmu na kehidupan kita dangi. Tuhat taido. Mula tunggorang misalnya akadong atta dekking, na boy mabekap kita na majaga hita padeng gamai. Mula dong akak keluarga ta misalnya na maurak ka bejabat dok lana kanasing den gamai, alai ngotamu pengharapan satu-satunya sumber keselamatan kita, sumber kehidupan kita, sumber kenyamanan kita adalah Tuhan. Ayo dosa diriatan itu hati, berharaplah kepada Allah. Jangan berharap kepada manusia. Kecewa amanginang.
Maka berharaplah kepada Allah. Ido sedok mangolu di bagasan habongmu. Orang yang hidup di bawah sayap Tuhan, isido ibana togu, disido ibana manotong. Ido sa digobar hojot-jot saya songon anak ni manuk na dihabung ni iduk nenna. Molo maluwe mana siya ni itor siok mangaling-alian. Jol mape songoni ma digabar hona manginang. Maluwa hita siya naungan sayap Tuhan ini, isima hita na olo siok-siok. Lepas dari situ, disima hita na kehilangan, isima hita na mago arah doa karasing. Tapi selama kita ada di sana, ay tung rope udan, tung rope las nilari, tung rope haba-haba, ayang go dilinggomi do hita totong, tetap nyaman menjalani kehidupan kita. Tung apa na masa, nanang tabolus muse, nang di tahun 2022, ketika kita selalu di bawah naungan sayap Tuhan, tetap doa amat kita tenang, nyaman, dan terkendali. Ima holong ni debata, bahkan menggubarkan holong na yang lebih menarik sebenarnya. Malah dijol makan selalu dokon kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Nah, kasih ibu kepada anaknya tak terhingga. Umar gasiani patu pada beta, bayar ko kamu mah. Umar gasiani debata anak koneipe dilehon untuk keselamatan kita. Dilehon. Tak kola diri na dilehon ni bangsa diri do anak konei lahu peluang kita. Itulah kasih Tuhan yang melebihi kasih-kasih apapun di dunia ini. Jala ido pas nirohatta, ido mapargogoy hita di tonga-tonga ni hangulota di tikyon. Jala di dok, ay di labung mi mual hanguluan, di bagasan hati romi huidahami hati uron. Di bagasan hati romi huidahami hati uron. Ini juga perlu menjadi pegangan kita. Di bagasan hati romi, artinya siya ni mana do sumber semua. Sumber kehidupan. Iba ada do sumber. Lapatan namang inang, ati buasega pasariammu di tanoon di tikyon, dan nasega sumber. Holan na di tanoon do nasegay. Ati buah rapu kesehatanmu, rapu ekonomi, rapu saluhu nasonari di bereko, hirasodong beak kamang inang di tanoon ay ba do pangurupon. Ingot tamu mah holan na di sonode. Ala yang bersumberai tetap do utuh, tetap bagus. Jadi amanginang itu yang dikatakan di sumbernya itu sebenarnya di hati romi kubereng hati uron. Ketika kita datang melihat Tuhan bersama dengan Tuhan, kita melihat kehidupan, kita melihat masa depan, kita melihat kehidupan kita yang sesungguhnya. Tak kubereng biamang, ngagolap kubereng sude. Dan jupang berak, padelian nama berat tidak menguluh di hati uran di dewata. Bisa manginang diperhatikan lagi kehidupan kita ini, hati kita ini. Molo nga madele, molo nga putus asa, molo nga biar na paling berkecamuk di tengah-tengah di ngulupton, mungkin kita sedang lepas dari sayap Tuhan itu, naungan sayap Tuhan itu. Kembalilah, datanglah kepada Tuhan. Roma tu hati uron nai. Asa tabereng muse na tiuri. Ayo jot molo rojol matu iba makatai ngagula behu bereng sudi amangin torin na kan? Ay mawa ay songon na hama ngay nga nomor saya na wala rangang bemang ngagula behu bereng sudi na. Berarti tinggal lagi tu ngapala dok sudi kan? Hay harus songon yak kenak sa pegula iberek kamu sudi. Dang dope atong mangulu di bagasan hati uron di debata harus sudi dah. Ale malo ngagula pi bereng bayodok kan olo putus asa dah. Tu saya songoni bommo na olo merdele-dele ni muse. Kaya di berak kamu kena merdele-dele ni. Memang sehat do nasi dadang marsay. Ale olo merdele ni terus saya song bepikiri manang aha. Ale ang gohita to iko sehat jasmani dan rohani sudah. Dan sehat ala saya pikiri bi manang aha. Merdok dos sudah kan? Begitu. Jadi di Tuhan itu di sido sumber kehidupanna. Ayat 10 sadom mamuse na marga sai panene maasine roham tuakka na tumadaho jala hati gorammu tuakka na ujur marroha. Arong dua mangisi idok. Perjolo sai panene lanjutkanlah kasih setiamu kepada orang yang mengenalmu. Begitu di bahasa Indonesia. Bagi orang-orang yang mengenal, nong berjuang kita mang, inang, nong berjalan kita, lanjutkan terus kesungguhanmu, lanjutkan terus kebaikanmu,
Lanjutkan terus doa-doamu. Sotung las gabe alani sotik gagal. Ada seperti ini. Ada orang yang sudah berjuang mempertahankan sesuatu yang baik. Nungga sampai bertahun-tahun, saya tetapi bana puhut. Ngasai dicaki bana, horak kasih ya ho. Tinggal hommai gereja mi, tinggal hommai dang to hobeina. Doh nyope nyodang kasih yang enak. Alas saya tetap berjuang gimana bertahan. Saya mertangiang gimana. Tuhan kuatkan saya. Leho kadameo diau asa totong boya mergogo memperjuangkan golukon, memperjuangkan anak kon, memperjuangkan keluarga kon. Tetap di bagasan dame. Nang pe di hata jol mau, nang pe di caki jol mau, nang pe ka dia. Selalu dia berdoa. Tuhan tai balas rohana mamereng. Akka suruh-suruhan ini balas rohana mamereng. Namar topak be. Memang luar biasa dosia non. Hebat doa di perjuangan nehinna. Habe boto hamu dong. Tokin nai. Hira-hira itu roma godaan. Kan? Dung roh godaan. Itu terputus asa memana. Mau petahu sudi. Balu jago ama bikin terlai mana itu tuni mana lo mona. Kan? Itu ditinggal di mana. Terlai mana narkoba. Lai mana do akan asing musik. Tak mau petahu sudah. Tinggal di mana sia-sia sudah. Apa ngamar topak suruh-suruhan. Ngamar topak dewa tama mereng gimana. Kalau 2 bulan naian nama ho. 2 bulan nai nama ho bereng kesungguhan me dengan nama sudah pulih nama sudah na. Apa yang sanga itu ditinggal di mana. Sering songoni kana kamangina. Sering ngalas rohani jolma. Ngalas rohani ke keluarga. Onang pegudang akan masa tangan nyon. Gudang si tahun do bamang iputo no do pas sekolah anak konne iputo no do memperjuang ko sude nang pesongono nak kana masale mang to sesa mata hebat nang sude marlas ni roha ape torito ma layangan putus la sega masude terkontaminasi mana tuh sih misalnya ade jalo songoni amanginang Allah no gabe terganggu alani sotik nahian nama perjuangan ini gabe rusak. Hari ini kita diingatkan hati wanang loja kamu amanginang ngaloja wamang martangiang terus dang terhalus dope tangiakku ngaloja wamang berjuang tetak dope dang dianggap pau ngaloja wamang berbuat baik mempertahankan yang baik di karejokku di hutan manang di dia pe ale sampai sonari dang arong dope amang diingot tamu mah amanginang di dok tuhat sonari kasih Tuhan itu akan lanjutkanlah kasihmu kepada orang-orang yang mengenal dia. Allah ditandahi taruh de batasa saya totong uduk kita di mana biarkan Tuhan melanjutkan kasihnya itu kepada kita. Ayalah nata perjuang kode asa saya totong roh asini rohani de bata tu hita. Allah na saya puhu do hita mangulah honak kana denggani marhite panadot tu de bata asa saya totong di pasu-pasu mana dipergogoi diberkati hita saluna. Lanjutkanlah kasih setiamu kepada orang-orang yang mengenalmu. Jala di dok mamuse hati gorammu tuakan ujurroha kebenaranmu keadilanmu kepada yang tulus hatinya amanginang jojo doga kali kita mapenda dengan ala nang tulus di rohatta iya kan memang dekat do kita di ropanna kejolmon ala di rohatta daun apa sedang terpasu-pasuan puasa si pertangiang doan mengulangkan dengan doan. Amanginang hari ini kita diingatkan. Coba cek. Apakah tulus melakukannya? Apakah tulus hati kita melakukan tindakan-tindakan kita? Sonari dipengok mahita. Keadilan Tuhan itu. Hati goran di debata. Berlanjut terus kepada yang tulus hatinya. Moloso tulus do hati ta. Moloso yas do rohata. Pa memang. Tang apala songoni tulus ni holong di debata itu kita. Jadi sesuai sama di rohate di, amang si pertangiang doa, si perminggu doa, ulah udah kena dengan. Coba cek lagi hatimu, apakah benar-benar dengan ketulusan, apakah benar-benar dengan kesungguhan. Atik doholannya terpaksa sabing, atau mungkin atik doholan alani kewajiban. Hari ini amang diingatkan untuk memasuki hari-hari berikut tahun 2022, cek hatimu, ketulusanmu. Tulus dan sungguh-sungguh kebenaran Tuhan akan bekerja kepada orang-orang yang mengenal dan yang tulus hatinya mengikuti Tuhan. Amin. Martangian kita. Moliate male Tuhan Jehovah de bata nunga di pengoto hami di tikyon
balgani holong me Tuhan mi saluhutna. Saya margogo mahami Tuhan marhite to dinto di perbadia manggohi roha ng pikiran nami. Margogo hami makaporseho dia kapanadaw nami. Margogo hami di bagasan ujuri roha manguduti sude akaulan nami naringgani dia dopamu. Asa totong ale Tuhan debata diuduti ho asini rohami. Diuduti ho hasitong ami di tonga-tonga dingulu nami. Jojo tututuhat gale hami. Jojo tututuhan manibil hami sa dolamu. Dang margogo hami ala niya kanamasa, ala niya kagoda-godaan dito nga ni pardalanan dingulu. Alay di tikod di pengotoro hami ala Tuhan marhiti hatami atong los sami margogo makaporse hatam. Los sami margogo mangulahok katam. Asa sa guru di ho sude ngulu nami. Asa marpas ni roha hami sa luhut na Tuhan dia kapardalanan ni ngulu nami on. Jehovah de bata para si roha martangiang rohami turuas ni huriang apala ditikyon akan namarukil ngoluna ala ni akan namasa ala ni kasitaonon pargogoy na sida Tuhan apuli na sida Tuhan saluhuna asa totong tuguha porson na sida makaporseho dilinggoman ni habong ni sayo miro totong na sida marpos ni roha akan namarsahi Tuhan pamalum na sida asa marhiti ka paramedis marhiti ka keluarga ng marhiti ka obat di pamalupo na si dale tuha pasu-pasu sa luhukna. Unang diloso gale, unang diloso madele. Aleleo pos ni roha, tunasida totong. Asa tibu malum hipas pamatang na hobbar to asin ni roham. Pargogoyak ka na berjuang. Akan na magkirim, akan na sa masihol Tuhan. Di kehadiran ni anak di rumah tangga na sida. Di kehadiran ni pasangan hidup na karokap ni tordina. Akka perkerejoan na patut dohla na kanasing Tuhan termasuk akka hubungan na baik tu keluarga tu akka dongas sakarejo tu akka tetangga dohla na kanasing mangula hototong ale Tuhan marhiti terdemi asalam takas tu hatarida sini rohami di tonga-tonga dinggulu nami songot tibo ni langit ale Tuhan do obun kolong ni rohami mangaradoti jala mangalinggomi sude akan natin pami atong pos dorohan nami turo pamu Tuhan di pasatami nasa diri nami turo pamu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amen mared de mahita las di somma tapasahat peleata Hasta
kata turupan di bata martangyang mahita. Ale de bata manami na di banwa gidjang hodo haroron di saluhu silalehon na dinggado ho naso libasa na moliutus. Upasatay masana nilehom mituhami pelan nami tuho. Sa jalo may gabewap na husus di julom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parhasek kami pelenon. Pati bulhon harajam mo di tonga-tonga ni huram doho di portibyon. Buhay marohanay marhite-hite tabdim. Asalam ho tadahami godang ni silalehom mituhami. Asalam girgir kami madok molihat Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na libanwagidjang sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajammo, sa sao malaman ni roham di banatong osongon na libanwagidjang, lehom matuhamis daron hangoluan pari. Sesa mado sa nami songopan sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasarohom madamena tutodim. Selama hari Minggu madihita sahu nak kamanginang oras marita